noj thiab peb cov kwv tij neej tsa tsis hais cov nyob deb nyob ze los peb thiaj tau. Peb tso duab na los mus rau tus thawj Pi, nej sawv daws los tim no na, es lawv thiaj paub hais tias Hlob Hwm Looj nej cov uas advisor sawv daws los tim no lawv thiaj paub hais tias peb cov uas siv tsis yog yog leej twg los tau ib xav yob, nej cov uas muaj npe ntawd los tim no. Ces ua tus sawv ces Thaib teb hab Fab Kis teb tib si hab. Maiv Tooj tuaj Fab Kis teb tuaj hab dlawb tuaj Thaib teb tuaj, tau caw. Ces cov no yog li kuv hais ob tug no ces yog peb tus chair thiab co-chair hais cov nyob nram qab no ces puav leej yog cov advisor uas sawv daws sib sib zog ua hauj lwm hnub no peb thiaj muaj lub koob tsheej no. Kawg los peb sawv daws npaj npaj peb kuj tuaj sib koom tau rau lub koom txoos hnub no yog ib qho zoo siab kawg. Ib co kuj paub kuv lawm, ib co tsis paub kuv, yog Xaiv Tooj Muas, kuv yog tus co-chair uas tas nej pom daim slide show ntawd. Nim no ntawm kuv ib tug co-chair nrog peb pab executive team lossis pab planning team nrog peb cov advisory board, peb zoo siab txais tos tag nrho peb cov niam cov txiv, cov nom cov tswv, tej me tub me nyuam, tsis hais tus tuaj deb tuaj ze tuaj na. Hnub no yog ib hnub los los nag, tab sis mas nej kws tswj sij hawm tuaj koom peb rau hnub no. Peb zoo siab kawg uas nej tuaj koom peb rau hnub no, thov nqa tes ua tsaug rau nej txoj kev txhawb rau peb rau hnub no thiab. Lub sij hawm khiav ceev kawg, tib pliag ntshis xwb, yog tib pliag ntshis tab sis peb twb poob teb chaws tau 50 xyoo, peb twb siv tag 50 xyoo. Es hnub no yog ib hnub tseem ceeb ntawm peb pab Hmoob qaum teb los pab Hmoob Luam Nab Thas tias peb kuj muaj ob peb tug cov coj noj coj ua, cov thawj peb kuj tau los sib tham. Ces xyoo no yog xyoo 2025 peb txiav txim siab npaj kom muaj lub koob tsheej rau peb tuaj sib txoos sib ntsib sib tham thiab sib tshwj xeeb yog txhawb rau peb cov niam cov txiv uas lub sij hawm ua teb chaws 75 uas tau muab roj muab ntshav los ua lub teb chaws lossis pab lub teb lub chaws, thiab tom qab 50 xyoo ntawd rau tam sim no, 75 tam sim peb muaj 50 xyoo, peb xav tshawb saib peb cov tub txawj ntxaws ntse ho muaj pes tsawg leej no. Thov txais tag nrho cov nom cov tswv, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov coj noj coj ua ntawm tus lab lub koom haum lossis tus lab pab pawg thiab cov tej me tub me nyuam nej tuaj koom peb rau hnub no. Peb cov nyob sab tim no peb thov sawv daws tsaug na. Es tom qab peb tej lais kas tag los peb tseem yuav noj mov ua ke, tseem yuav sib tham ua ke. Nej tuaj lawm ces nej txhob maj, nej koom rau peb, ua tsaug ntau. Ok, thank you so much. Ua tsaug rau mej txhua tus tuaj koom rau peb hnub no. Ua ib lub koob tsheej li hnub no nws tsis yog ib qho yooj yim, yeej yog nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Tsis yog Ntxhais Tooj, tsis yog Thawj Foom, tab sis tag nrho peb cov phab nab, including cov nyob Thaib teb, Fab Kis teb tib si, sawv daws sib zug pab peb lub koob tsheej no txhaj no tau zoo li no. Es ua tsaug rau txhua tus kws tau sib zug pab rau peb lub sij hawm no. Es ua ntej peb yuav muaj tej lub koob tsheej li no, ua ntej peb muaj lub no no los vim muaj peb cov nam txiv, cov uas Hmoob uas ywg, cov kws tau muab roj ntshav los ua teb lub chaw hab puab tau tag sim neej lawm, txhaj tuam tus choj peb txhaj tuaj tus teb chaws Amelikas ntawm no no ces ua ntej kuv yuav has lus ces kuv thov kuv peb sawv daws ntsug peb 30 seconds in silence to remember for all our brother sister who passed away, including General Pha, okay? Peb sawv daws for 30 seconds. Thank you. You may be seated. Okay, we know what you're talking. Okay. Txhua lub nas no ces lub sij hawm no yog lub sij hawm tseem ceeb heev kws peb yuav tau acknowledge los sis ua tsaug rau cov phooj cov ywg kws tau pab peb txhawb peb ntu ua zug lug no ces kuv yuav coj lub sij hawm no ntev zog me ntsis rau peb kom peb paub tas leej twg hab pab twg ho pab peb lub koob tsheej no tas. Ces ua li thawj thawj qhov ntawm no ces yog peb pab khab nab kam ma kas nyob sab tim kuv nrog qhov ntawm no, sib sib zug pab peb, peb txhaj ua tej tej tus no tas tus hnub no. Thaum ntawd peb lub tseem muag yog kuv yuav coj peb los saib peb lub tseem muag tas peb ua dab tsi tau tas. Peb lub tseem muag lus Amelikas tas our mission is to honor past leader, educator and veteran. Celebrate. Raws cov phooj ywg ces lawv kuj hais tias hnub no yog thawj thawj zaug uas lawv dance xwb ces uas txawm ua tau li cas los thov nej ho zam txim rau thiab na. Peb kuj muaj cov Thaib teb tuaj, peb muaj ob tug, ib tug nyob tim no, ib tug nyob tim ub. Peb tus nyob Thaib teb qab sawv peb saib yom. Thaib teb los nws sawv tuaj, ok, thank you. Tus nyob tom no tuaj Thaib teb tuaj, peb tuaj ob tug xwb. Cov Thaib teb kuj tuaj coob tab sis mas zoo li muab tas nyuaj nyuaj li muab tsis pub tuaj ces tuaj tau ob tug. Better than nothing, ok. Ces peb kuj muaj li ntawd. Thaum ntawd peb cov uas nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no mus nrog Xyooj Nruag rau lub sij hawm ntawd ntau xyoo lawm kuv tsis ncu qab li. Kuv nug Soob Leej has tas Soob Leej puas ncu, peb twb ua ib lub koob tsheej rau kuv nrog Xyooj Nruag ib zag lawm ces Soob Leej tsis paub li tab sis mas for somehow kuv mus tshawb kuv cov computer no ho mus pum daim video xyoo 2010 peb ua lub koob tsheej rau kuv nrog Xyooj Nruag xyoo 2010. The same exactly today. Ces yog ncaj ua luaj yog December 24, 2010. Ces ncaj ua luaj yog lub sij hawm ntawd kuv yog tus coj. Hnub no kuv ho rov qab los tus coj. Sim neej no peb ntshai ib hnub kuv yuav ua ob lub koob tsheej tuab lub sij hawm tuab hnub ces tseeb neej muaj kawg li. Yog no sawv Hmoob dab tsi peb rov qab los ua lub koob tsheej ntawm no 50 xyoo, es peb rov qab los poob rau lub December thiab 24, xyoo hnub no kuv nrog Xyooj Nruag tseem muaj txuj sa rau peb nyob 15 years ago. Kuv coj peb los sib keeb tus tswv xyoo ntawd mas kuv survey rau peb cov Hmoob los lub tha tas peb muaj pes tsawg tus. Lub sij hawm ntawd kuv tsis tau tshaj txug tas peb yuav tshawb fawb txug cov bachelor, master, doctor, tab sis thaum ntawd kuv tus focus rau cov doctor xwb. Lub 12 hli ntuj thib 24 xyoo 2010 ntawd peb muaj cuaj tus doctor, cuaj tus doctor ntawd hnub no tuaj plaub tsib leeg nyob no. Ces peb muaj cuaj tus doctor, tab sis hnub no peb muaj coob tshaj qhov ntawd, ib plag tus lub sij hawm kuv yuav qha mej paub tas peb muaj coob npaum li cas. Ok, tus caij tus nyoog kuv yuav qha mej paub tas very exciting rau lub sij hawm peb success rau qhov ntawd. Es qhov ntawm no yog kuv rov qab los has peb lus ua tsaug rau peb cov qub nom qub tswv lub neej yav tag los lawm. Peb paub tas xyoo 1960, 67, 75, peb muaj cov nam cov tswv ua nais vaj caj xeem nais kos, tej ntawd ua daj ntshav los puag lub teb chaws, kuv tub rog kuv nug peb lub qhov ntawm mej, peb ncu txug mej txoj ntxhee txoj ntsws mej ho coj peb, paab peb, peb tau tuaj rau lub teb chaws Amelikas los meej li nuav. Ces qhov no qhov tseem ceeb, qhov tsav tub rog ces kuv rau qhov tas mej yeej ua tau, ces tab coj tau peb tuaj rau teb chaws Amelikas ntawm nuav no, qhov no qhov tseem ceeb xwb. Ob peb qho qhov ntawm nuav yog qhov kuv xav tas peb txhua tus kuv yuav dhau kuv tus thawj coj, peb tsuas muaj tseem muaj, peb yuav tsum has tau ua tag. Kuv qhov ntawm nuav kuv xav qha rau mej paub tas peb tus photographer nyob ntawm nuav yog, tus nuav yog peb lub koom haum los peb lub koob tsheej no tus photographer. Txhua daim duab mej thaij ntawm nuav, kuv xav tseg yuav nyob rau hauv peb phoom ntawv Moob Luam Leej Thas, qhov phoom ntawv. Peb Moob Luam Leej Thas tsis yog tag lub nua xwb, tiam sis mas kuv has rau peb paub tas peb phoom ntawv Moob Luam Leej Thas keeb kwm peb yuav ua kom tau. Ces thaum peb ua tau lawm no ces yuav dleb dlaav hab yuav muaj qhov ntawm no. Kuv has tas the life, the book of life, yog phoom ntawv koj txuj sa. Vim qhov tas vim li kuv has li ntawd vim qhov tas peb yuav ncaim lub nplaj teb no tab sis phoom ntawv yog peb tsim tau los yog nyob forever. Ces yog mej coob coob tug cov kws mej thaij doctor, master, peb ua tej no los nco ntsoov tas txhob nco qab peb, peb yuav tau continue es kom peb sau tau peb phoom ntawv. At the same time, peb phoom ntawv kuv tsis lus los tas peb yuav sau kom tau, es lim xyoo peb rov qab tuaj celebration peb phoom ntawv ntawd. Peb phoom ntawv ntawd peb luam tau peb yuav pub dlawb rau txhua tus xwb, tiam sis qhov pub dlawb ntawd yuav tsum yog mej hab peb txhua tus yog siv zug paab peb, peb txhaj ua tau. Es peb phoom ntawv ntawd pub rau peb, es tas faj fam ib lo lus zoo peb rau txhua tus tas, yeah, we will continue. We are not just talking history, but we will making history. Rau peb cov Hmoob qaum teb, es kuv cog lus rau mej li no tas we will celebration together. Es peb paab ntawm no, our job is not done until the history book of Hmoob Luam Leej Thas completed. Rau qhov no kuv xav cog rau peb paab no tas we will stay together and we will work together. Es kom peb phoom ntawv ntawd tas. Thaum ntawd kuv xav xav tas peb lus rau peb cov kws yuav dhau los yog thawj coj, ib, kuv has muaj tseem muaj, ob, yuav tsum has tau ua tau. Es qhov no qhov tseem ceeb. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm lub teb chaws Amelikas no yog lub teb chaws kws freedom. Lub teb chaws Amelikas ntawm no yog ib lub teb chaws kuv has tas 51%. Txawm yog koj yuav txawj yuav ntse npaum li cas los xij peem peb yuav majority. 51% yeej qhov kev pab xum ntawd. Ces yog li no peb coob tug, peb yuav mus rau kuv thawj coj, peb yuav tsum yuav suab feem coob. Tsis yog tias kuv txawj ntse, kuv yog doctor, kuv yog lawyer ces kuv yuav hais, kuv yuav li kuv ua xwb, yuav ua tsis tau. Es peb txhua tus yuav rau ua tus thawj coj, peb tsum nyob rau lub zeem muag ntawm lub teb chaws 51%, es peb dhau los ua ib qho majority ntawm peb yuav vote tau, peb yuav nyob tau ua ke. Es qhov ntawd yog qhov tseem ceeb, kuv laus laus lawm, kuv tsis xav ntawm peb yuav nyob txhua pes tsawg xyoo yuav tom ntej. Es ces kuv faj peb zoo zoo no, peb tseem tshuav public education ntawm ib plag mej yuav pum peb cov education, mej ho yuav pum peb cov kws ho nab lub kaub thiab ub thiab no cov ciaj hais cov kws tuaj ncaim peb lawm, es peb yuav muaj khoom plig ntau ntau yam pub rau peb. Ces qhov no qhov tseem ceeb tshaj plaws xwb. Thank you so much. Es mej txhua tus kws txhawb peb hab. Thank you so much for the people who stand behind me. I let you know that our job is not done until the book of history complete. Es thov ua tsaug rau txhua tus. Thank you so much. Tus los no ces yog Vam Meej. Tsis tas li cov uas peb cov laus neeg tuaj puav nej los tim no na, nej xib fwb Xeeb koj, Thawj Foom koj los tim no los tau thiab mas, nej ob peb tug cov ua niam ua txiv na. Thov xim yog. Yog lub ntuj tshoj los rau peb qee tshoj dhau los txog kuv cov neeg lub teb chaws. Tag nrho sawv daws zoo siab ua tsaug rau cov thawj coj uas cav lub party ntawm no los mus rau cov pab, cov lwm thawj huv si sawv daws nej tseem nco txog peb cov laus tes dej num los yog lub teb lub chaw, nej tseem los ua ib qho party zoo siab hnub no kuv tus laus tuaj txog no. Kuv qhia rau nej hais tias Luam Nab Qha, kuv yog tus tswv laus laus nyob ib txhis ib txhia ib txhis rau lub teb chaws Luam Nab Qha na. Hais rau nej li ntawd, luag tej lwm lub khueem nws tus coj nws dhau nra tas lawm tab sis tshuav lub khueem Luam Nab Qha kuv tseem nyob no, tseem nyob ib tug laus laus.